Повесткаысь нырысетӥ юан — Гербер праздникез ортчытон. Та пумысен кемалась вераськон мынэ ини, со йӧскалык министерствоысь потӥз. Элькун шулдыръяськонэз удмурт шамзэ ыштытэк туристъёслы но тунсыко кароно. Нимысьтыз бамъёс кылдытэмын вал мерлыко вотэсъёсын но, отын мылкыд ӵектонъёсты возьмазы. Но вераны кулэ, гожъясьёс трос ӧз луэ. Но валтӥсь малпан, Удмурт Кенешен сямен ик, удмуртъёслэн Герберзы эшшо но удмуртогес мед луысал. Милям ӧвӧл сыӵе мылкыдмы кинэн ке нюръяськыны, милям мылкыдмы со праздник нырысь ик удмурт калыклы мед кылёз шуыса, мед огазеялоз шуыса, и ачиз калык со праздникын куноын медам луы, соос туристъёсты, кызьы шуом, паймытыны маин ке, со понна уг люкасько. Хотя валаськом, что со интыез тоже кызьы ке но азьланьтыны кулэ. Герберез ортчытон сярысь вераз йӧскалык политикая министрлэн воштӥсез Людмила Соковикова пусйиз. Арлы быдэ удмурт калык шулдыръяськон инвожолэн кыкетӥ кӧснуналаз ортчылӥз, но туэ озьы уз пӧрмы. К сожалению, в этом году не получится вторая суббота, потому что одна из них — это перед Троицей, а следующая суббота, 22 июня, это День памяти и скорби. Поэтому в этом году, в 2019 году, праздник Гербер, государственный праздник, будет проходить 29 июня. Туэ Гербер кузёос Эгра ёрос, шулдыръяськон Старомайский гурт дорын ортчоз. Но Кенешын юан кылдӥз: эграос кыкетӥзэ Герберез ортчытозы ни, нош вань ёросъёс, кытын шулдыръяськон одӥг пол но ӧз радъяськы на. В общем, последующее место проведения, при выборе места проведения Гербера, это не надо обходить наши районы и обижать наши районы. Надо обязательно учесть вот этот момент. Пумиськонын ик верамын вал, туэ шулдыръяськонын валтӥсь пус Питыран луоз. Со уго улонлэсь бергамзэ возьматэ, удмурт йылолъёсын но герӟаськемын, пусйизы шулдыръяськонэз радъясьёс. Туннэ ик шараязы Ашальчи Оки премиен пусъёно кышномуртъёсты но. Со гожъяськись Татьяна Чернова но Балезино ёросысь удмурт кылъя дышетӥсь Татьяна Захарова. Преми сётэмын луоз Пичи Кенешын. Ӧтчамез люканы чакламын 18-тӥ оштолэзе. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Иворъёс». У истоков, которые развивали и развили это учреждение.